Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík, 1 mac, 2019. Añí Nur Fattoror Killa, ónorare Ruáingga Mukor TV-r kiccú hóbor, endila hóbor Arkanot mazé ónora dekót óibo, ónora ziyán bídiyo dekór eçé, e bídiyo hín, bídiyo hínot mazé bicí deriyór, tokriban 10 din, 11 din foijjonto nizor koumoré buzáidde, ziyánor mazé niki iín misá, guñça hókumote kissú nathok gorédde, kissú esbeça dedde, guñça duniyairé misá banar en hoiyé de, yián aziya muúnti aigiyói. Ónora só, dure ziyán oin dahá zar. Dure ziyán oin dahá zar, dúa. Dúa gulgulla gorí uiththé re. Ibá bóle, zibá niki uggúa Arkanor Uyen Pung hoóde, Uyen Pungor Priniluddo Kuzeli uggúa Uyen Pung hoóde, Uyen Pungor garí muúnti dahá zadde yián óilde Uyen Pungor garí. Ibá ikká aiyédde, hontí Cokpuruttí aiyédde bóle, Fattirikilla góli baiccót mazé bom fúitte. Bom fúçiyóre uggúa sorkari manúic de asé, híbar garí, sorkari manúic zibá hoór, híbar garíre de asé fúçi giyói, toi manúic no more, ettefak se manúic no more. Sóna tuáñra, garí ekkán fúitte, bom fúitte, ar uite keéngoríyore kemerare engori dóriyore rakí faijjé hoódde, ziyán, íba fúçi baiccót mazé, bom íba fúçi baiccót, uor mikká engori bom gorí uçí baiccót mazé, oin dóri baiccót, duniya agura zoli baiccót, zoliyóre de asé ki nam hoó, eddúr uore dúa, dúa hoódin boiyare faile ek sát deri no raké. Dúa hoódin boiyare faile ek sát deri no raké. Kiyólla hoilé, boiyar dúa uor mikká uçíle boiyar hoóikka zar, tói ot fade boiyar hoóikka zar. Mane añár decót mazé hírir hírir boiyar bar. Bondúr forane dór forar hoóde, añár gán óiye de héndila dec. E zagar uore. Aziya só, dúa iín hoddúr uiththé de 2 bañc. Dúa iín uintú meçittú uiththé hoddúr 2 bañc, takriban 3 bañc uiththé diya, 3 bañc óile, 12 át, 36 át, 36 át uiththé de uor mikká héddur óibo de. Kul milaiyóre 36 át uiththé de héddur óibo de dúa. Óine? Tóile 36 át dúa uçíte becot mazé 1 minit. Becot mazé 1 minit. 1 minitor mazé doór mikká zodi oinor thal óile, héddur dúa uçé. Héddur dúa uçé. Só garí yián aiyédde bóle garí. Yián agottí aigiyói, yián Raken Prinir de asé ki nam hoó, Uyen Pung hoóde, Uyen Pung agottí aiyédde, mitingottú aiyédde, giyattú, Cokpuruttú, Fattirikilla góilte aikká faibédde, Fattirikilla góilte, bom fuçiyóre de asé agagura, íte muúmar garit. Ziyán kessú no, fisór garir mazé bom fuçiyóre agagura uiththé. Fisór gari garir mazé bom fuiththé, lekin gari aní or mazé, tíyar mazé bom fuiththé de. Ettefak se, ettefak se. Gari yián, gari nái. Hoóde gari yián tíyar mazé bom fuçiyóre de asé, agagura óigiyói, gari nuksan óiye, manúic nuksan no. Manúic nuksan no. Toi yián hotá yián de asé, takriban, takriban aziya, zeéñtte ki 24 tarík, 25 taríkka Arkanot mazé Rakhine Time dhol óiyoré de asé, maribó, maramari bicí soler, Mok loi maramari bicí soler. Toi Cénke Cemprini, Cemprinir mazé sairgán elakar mazé de asé bicí giya goijjé buli hoór, mane bonduk juddó bon goijjé bóle. Ar kessú elakar mazé asé aijjó, ar Arkanor mazé sairgán elakat, fañsgán elakat mazé Cokto, Cokfru, Cokto, noni Mondu, Busidong, Rasidong, Aikká, hínor mazé bicí maramari cúru goijjé buli hoór. Hín 24 taríkka lota caiña goijjé. 23 taríkka Bormar hókumotor ti hoiyé militarir torfottí. 23 taríkka hoóiyoré 26 taríkka abbaró maijjé. Hoçé? Cénke Cemprinir mazé abbaró maijjé. Tóile híyan tó abbar muúmikká aiyó. Abbar mariyóre hóde añára no mari, ítara hóde maijjé. Hóde añárar manúic tinzon gaa gorí felaiyé, ezzon mori giyói. Há, ítara hóde no mari, Borma hókumote hóde maijjé, roiyé. Híyalottá hoóidde, tokriban 27 taríkor lota, iín Nek loi muk loi, nek loi muk loi, ore de asé razi robbote gorédde. No? Iín diyore bouse razi robbote gorédde, Bormar militeri loi, Akkan armi loi, ore ki gorédde, ibá razi robbote gorédde, keéngorí razi robbote gorédde, en hoilé, mazé Ruáingga thaim oçó asé. Mazé Ruáingga thaim oçó zibá asé, ibá asé. Ar kissúr mazé de asé, elaka iínor mazé Ruáingga ókkol bosobas goré. Elaka ziín dekór, Fattirigilla, Mamra, Cokdok, Cokfru, Mribong, noni, Mongdu, Busidong, Rasidongor mazé 95 percent, 90 percent cótor mazé. Tóile iínor mazé musolman bosobas goré de, kissú musolman asé de iínore Bormar hókumote, ene, polosi goríyore, taráre decóttu neelaibolla, decóttu duraibolla, kiyólla, añárar bútore manúic ettefak nái, Amerikar gongin zettór mazé ziíne bisar dibo híin du faátor tó giyói, tóile añáráre mozbutor sáñte loi faijjé dei, añáráre zettót mozbut tará dóri felai faijjé. Ene, ya asé de manúic iín durai dibolla bóli, tará de asé hórkot uottí lota nisottí foijjonto hórkot iín gorí aiyér de. Kiyólla? Mazé Mok maribó militariye. Rakhain ókkolore maribó militariye. Militariye Mok edde Rakhain mari bazai dibo de Ruáingga thaim oçór. Akérottú bazibo Ruáingga thaim oçó iyódde Borma, noni Mok loiyóre Ruáingga thaim oçó loi, Rakhain thaim oçó loi baziyóre hoibó de ki itará itará maramari diyé de, afosor mazé mamala solodde. Endilla kissú saje solla buliyóre ankarib, saje siyan de asé duniyar mazé tulí dibo tará. Híyanolla buliyóre tará kissú gorér. Edún sajes gorédde. Noóile ettefak se, uite kemera dóri takón, 1 minit. Oin zodi dhoóñr óile, 3 bac, 50 fut, 40 fut oin uçíte 1 minit lage de, oin dhoóñr óile. Ibá bong gorí fúçiyóre dhoóñr óiye oin ibá. Bong gorí fúçi, oin ibá dhoóñr óiye. Tóile oin ibá zettó dhoóñr óiye, oin ibáre de asé tuñí soó, oin ibá lamattú lota uçíyóre zaiyé de 1 minit no lage. Tóile etókkonor bútore uite kemera keéngorí maijjé? Kemera keéngorí maijjé? Ar gari ekkán hóti óiye, manúic hóti no. Yar baade arekkán soó, ziyán niki ekkán de asé, ki nam hoó, Ui Yempung hoódde Arkanor parliament kuzeli, híte aái zaiyói. Híte oinot no fore. Ki hoódde ki hítare maijjíl no fore de. Ettefak se. Añí foóila lota nizor koumoré zanaidde. Ónora ziín Mogor hóbor ókkol, Mogore maijjé, Bormare dóijje, Bormare maijjé, Mogore dóijje hoódde, iín tará tará kiyangot gile mottor ki ói zagói, thík ói zagói. Sirif Ruáinggalla buli óre thík no de, Ruáinggalla buli uzan ói giyói de. Héçe bútore kemme musolman udda só tarár fúti tal de de. Ruáinggare maribálla buli óre nuksan goríbálla kiya, kemme hoóde Mogottí faraiyóre neille de bóle, hétalla de asé, hítara Mokkuala. Tóile hítara zettót Mokkuala, tóile ítara Mogor bútore góilloi. Toi, Borguaré yó thair sal óiye de dekkílam. 2, 3 din, 4 din age Borguaró añára Moramogi thair rong sa ókkol en hoór ba Boli Bazaror mazé de asé 24 tarikká duizon maijjé de, manúic duizon mori giyé de tuaine baidde híinolla ar hodúnore Moge aiyóre maijjé, hítararlla buli óre de asé, guñça Arkanor mazé operecon salu goijjé, hé? Dil Mahámmodore, Mahámmod Alire dóri nigil goi, ar uggúa 18 bosóijja maiyafua dóri nigil goi, ibar femilire dóri nigil goi. Tóile iín ki? Iín hodún ettefak se. Iín gom gorí buzá foribó de, iín ettefak gorí óre Ruáinggare nuksan goríbolla buli óre ham iín gorédde. Tóile añárattú ze boitta e sób hórkotottí basibálla buli óre, añára iínore age age, iín fol kes ókkol banai banai óre, añárattú fol gorí gorí óre kes banai óre era foribó. Kiyólla, ibáye ene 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 goijjé de, endilla buli duniyar hañsé nalis no goillé, nalis olaye mokoddima uldha loi no fare engorí. Duniya olar eçe nalis gorá foré. Keén nalis gorá foré de? Borma hókumote aziya endilla endilla goijjé, Fattirikillar mazé, Aikkafor mazé, Mongnur mazé endilla endilla goijjé. Yiánor duara añára Mok musolman fitino hoijja diya dibolla buli surot gorédde en hoi, habosín nelai loi duniya. Habosín news boni giyói, news boni gilé yó besar ola ókkole iín uitará news falla en hoi tani no loibo. Tuñí zetón foijjonto taráre zaiyóre bisar yián no dogói. Hétalla buli óre añárattú iínor dorkar asé, dibo hone? Ehón dui fáth. Dibo hone? Dui fáth solodde sáfi. Itará ek fáth, itará ek fáth. Hodún ICC zoiya, hodún Min Aung Hlaing ore zaiyóre fuñza goróiya. Toi hétalla buli bái ókkol, añárattú bicí age añçibar zu asé. Zodi se baices Arkanor ze elakaginor mazé Ruáinggaye bocóbac goré, e elakar mazé zodi Rakkain thaimot zibá asé, ibáye zodi ar Bormar hókumote zodi Ítara duni fartiye zodi gañthi lode óile Ruáingalla becók beci nuksan asé, muúmikká zaiyóre. Yiánoré beggúne báfi, hár hár báiyainde age loi zaibálla mamalaré kucíc goró, ze báiyaindíne loi zai faró hítara, ar zará Min Aung Hlaingoré fuñza goríbou, doroza kúla asé. Kiyá? Añárattú Allar Rosulor dorbar asé. Allar Rosulor dorbar fuñza, giya, sóida gorá goforer. Zaráttu niki híin no háçer, ódode Min Aung Hlaing zará asó, tará asó, ítararé dóri goi faribá, honó forok no foré. Koumoré tuñí ketteka basa forer, Allaye basaibóu. Tuñí mone hoilé goró koumor ham, mone no hoilé no goró. Allaye basaibóu, ze Allaye bana, hé Allaye mare de. Hé Allaye rizik de, Allaye basaibóu. Tuñí ducmoni goríyo kessú gorí no faribá, tuñí dustó goríyo kessú gorí no faribá. Duniya yiánor mazé nafa nuksan kiyóre kiyóre di no fare de, yiánoré biccác gorón nan iman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.